Epa! Epa! Ah, rapazinho di Quimenta di Fernandes. Epa! Novidadi no obidu. Se algin ki sta pa soltadu di un manera ki nen ka ta pasa pa kabesa, dja N ben si. Dja N ben pune matxika. E N ta pera ma tudu algen sta dretu. E N ta spera ma tudu algen sta dretu na pas di Deus. Ami é kel rapasinhu la di zona ki sabe tudu algen sta li. Mosinhu, nhos pode ba ta ben manenti pamodi N ka ta kumesa fase nhas vídius. N ta kumesa fase nhas vídius. Mosinhu, N tene munti sena so tristi maguadu i N tene un alerta ki N ta aleta tudu pesoas ki ten se maridu. N ta fla un kusa di fundu di kurason, N ta kre pa tudu algen partilha kel live li i kel live li N ta kaba ta pui na youtube pa fika la. Bon, live kuasi N ka ta dexa na facebook. E N sa ta ben alerta un pesoas, N ta resebe un monti mensaji, N sa ta xinti dor di muita pesoas, logu N ta xinti mesmu tristi mesmu logamenti. Mosinhu, muita algen ka ta da-m valor na nhas vídius, mas muita algen sa ta oia, mosinhu. I N sa ta ben fla un monti di pesoas ki N ta ben fla nhos verdadi, nhos diskulpa. I N sabe ma ma muita algen ka ta kurmenta pesoa, N sa ma ta N sa ma kazu ta da poku ténpu li. Não, documento ka parse não. Ami é kontenti sen dinheru ku dinheru, ami é kontenti tudu ora, pamodi ami, ami nase ku nha alegria na kara. N perde, N sta tristi, mas e, mo sin sta fartu karni di peru ki N ka ta konsigi mas. E N sta ta ben alerta pesoas. Mosinhu, ami N ta fla bon dia, bon dia pa tudu mundu, bon dia pa tudu pesoas ki ta ruspeta nhas vídius, ki ta ruspeta nha trabadju. E N ta fla un kusa más ô ménu pa tudu algen odja ma nha rostu. Mosinhus, nos ki ta fase lives, ki nu ta fase nos vídius, e nos é un algen ki nu ta sufri txeu modi algen ta xinga-nu na nos, nos mai, ta xinga-nu na nos. E ami é sénpri filís, mosinhus. Ami mésmu ki N ten nha dór na kurason, ami é filís. Mésmu ki mudjer larga-m, ami é filís. Mesmu ki nha mãe more, nha, N ka ta dexa nha filisidadi ku nha kara di, mesmu N ta sta tristi, mas N ten ki ta ten kel kusa. Mi senpri mi nasi pa N pa N sta sabi sima N sta li. Mi gosta di nsin, N pode sta ta txora, ma logu N ta sta ta ri. Mi N ka ta panha prubléma pa N pui tru na kabésa, N ka ta panha dor pa N pui tru na kabésa. I N ta kre pa tudu algen ruspeta trabadju di algen. Munti pesoas na rede sosial é ka fásil pa bu ganha sigidoris, é ka fásil pa bu pa bu pamodi bo ki ta nos ki ten rede sosial nhos ka ta odja ma mi é ka omi di poi Dja N toma sol txeu nhos ka ta odja ma mi é ka mutu bon di fase vídiu na festa, fase vídiu bunitu, fase kel fotu na mi ta ka ten omi na Luxemburgu ki ta viaja más di ki mi ma mi ka ta dexa kila mi senpri di na undi sta sta tadjadu li pa N ta fase nhas vídiu pa N ta da konsedju. Mosinhu, N sa ten papia un kusa sériu, ki N sa ten da konsedju pa tudu mudjeris, komu omis, bandidu nhos ka ta larga. Oh Maria! E modi ku sta? Mosinhu, N ten da un konsedju pa tudu pesoas. Mosinhus, N ta fla munti mudjeris ki sta ki ten maridu sta ku duensa. Oxi N ten fala nhos un kusa mas sériu ki ten na mundu. Ami N ta fla nhos tudu ki ten maridu dentu kasa, nhos labanta, nhos, N ta fla so kel ki ka ta trai, nhos ba fase analis. Bo ki sta mo maridu ten pé di pelada. Mosinhus, N tene uns 4 pesoas ki sta ku duensa, un é mudjer ki pô omi, otru é omi ki pô mudjer. Oxi N resebe uns kantu mensajen, mosinhu, nu nu toma atenson, mosinhu, nu nu toma atenson, mosinhu. Ti si ki N ta fla nhos, kalor, ka sta mutu kalor go, li sta bentu ta pasa. Mosinhus, sta pesoas ki sta dintu Purtugal dja ten más di 10 anu ka atxa mudjer pamodi dja ranja mudjer ki sta ku duensa. Sta omi ki sta ku mudjer dintu kasa ki ben di Kau Verdi ki mina ben ku duensa ki N sabi. Sta omi ki ten mudjer dintu kasa ki ten minina ki ten duensa la Purtugal dja pui si mudjer dja pui si maridu pui tudu. Nhos tudu ki sta li N ta da nhos un konsedju mosi. Nhos fasi analis nhos ki ten nhos maridu dintu kasa. Bo ki bo ki tene mudjer maridu dentu kasa ki dja bu sabi omi ki bu tene dja bu sabi porku di omi ki bu tene pamodi munti mudjer modi ki omi sota modi omi trata mariadu ka sa ta larga pamodi tene medu ma pudi katxa otu ka nhos larga ma nha tra nhos un konsedju na fundu nha kurason di nha mai ki ka sta djuntu ku mi oji N resebe mensaji tristi munti mensaji tristi di pesoas ki sabi ma bu tinha duensa la kau é lamentavel pa bo dja sabi ma bu tene duensa. pa bu apega ku pesoas pa bu ka aviza é tristi un si ami n ten familia mi ta fla nhas fidju nhos tudu nhos toma kuidadu ku mudjer ki nhos ta mete ku el nhos toma kuidadu yo mi n ten 41 anu ka ten omi ki ia kanpia ku mudjer más di ki si oxi n sta n sta na nha kantu mi so ma é ka pamodi n ka faita di mudjer n ta invita un si omi mosinhus. Omi ki ten mudjer dintu kasa, omi ki é kasadu ki sta tudu bandidu, tudu ki sta ta kori tras di mudjer. Mudjer ki tene ma omi dintu kasa ki sa ta ranja omi pa fora. Agora pergunta ki N ka ta kre kala é kel li, Modi ki bo, imajina un kusa, bo ta sta dintu kasa ku un mudjer, bo nunka ka trai un mudjer, bu ta diskubri ma bu ten duensa. Oxi N kaba ta resebe un mensaji ki minina ta fala ku mi, aves ten pesoas ta fala ku mi, mi N ka ta limia nomi di ningen, mosi. So si bu maguan, so si nu bu fase un kusa eradu. Omi sta ku mudjer ki sta ki duensa. É tristi mosi. Ami N ta fla nha mi fidju di nha mai li, N ka ten skola txeu mas intelijensia ki N ten di un munti omi ka ten. Ami es tipu di omi ki es ta julga di tudu manera, ma ti oxi e ka pagan renda. Ala N ku fatura pa N paga la, ku algen pa N debe pa N paga li. É lamentável. Lamentável. Mudjer ku duensa pega makaku bedju la Portugal. Ta muda dintu kasa. Ta muda dintu kasa djuntu, sta ku sida, mas omi ka sabe. Omi dja sabe di omi ki sta. Ami N ta fla nhos pamodi kel N sabe. Omi dja nvolve ku mina ki te sida, dja nvolve ku si mudjer, dja torna nvolve ku otu otu. É lamentavel. É lamentavel. Ami N ta fla nhos un kusa. Dentu Purtugal kes kusa li sta sériu, mosinhus. Mininu sta ta xipa, sta ta djunta omi, ta munta dodós, kamizinha es ka kre pui. E é lamentavel. Ami ala N li sima N sta li, rapasinhus. Bunitu, bazofu, famozu propi. Ka faita di mudjer nau. N ta basa nha punheta ti ki mo kapri kai la pa txon. Si punheta ta pursi ami, ami N sta na nha pas. N ta manxi, N ta rebenta karni. Ami, si mudjer ka envolve ku mi, primeru kusa nu ta ba fasi testi. Mi N ba mediku propi ki dia di mediku perguntan, N fla N kre fasi di tudu kusa. N ka tinha medu, N ka tinha nada, pamodi N sabe ma N ka tinha nada, grasas a Deus. Tudu algen ki sta na mundu, nhos ki tinha un maridu dintu kasa, nhos toma atenson. Nhos ki tinha uns maridu ta fla ta konta nhos mintira, nhos ki tinha nhos maridu ki nhos ki nhos ta pui na rua manenti ta ranja otu mudjer, nhos toma kuidadu. Mudjer ka ten postura, mosinhu. Mudjer ki ten maridu ku ta atxa na putaria. Mudjer ki ten maridu é kel-la ki tene omi pa fora. Ami N ta fla mosinhus, é lamentavel abo pa sta dintu kasa ku familia, bu ta fase di tudu pa da sertu, bu ten diskubri ma bu tene duensa ki bo sta ma ka bu namora ku ningen. Nkantu pesoa fala ku mi Nelson ta e flanu tem mudjer ki ta trabadja nhos obi nta fla nhos verdadi nsta ta bem fla nta ta bem fla mosi nhos sa pamodi ki ntene tudu kes kontaktu li tem minina ki enfermera ki ta trabadja la Portugal e fla Nelson nta kontau verdadi sta kabuverdianu dentu kes skola ku duensa ku duensa ki nin bu ka ta pasa pa kabesa n oi na riportajen n kaba ta fasi kes video li ami ki ta duen mas. É pa bu tene un mudjer ki ta trabadja dretu, ta kuida di bo, ka ta trai-u ku ningen, abo ta manxe, bu ta da obu pa tudu kon kula del. Bu ta bai bu ta pui kel ki la na kasa ki ka fase-u nada. Abo ku mudjer dentu kasa ka ta trai-u, ka ta nada, mudjer ta ben diskubri ma ten duensa atraves di omi bandidu ki bu tene. É pur isu ki N ta fla mosinhus, nhos ki ten nhos maridu dentu kasa, nhos toma kuidadu. Nhos toma kuidadu. Dju algen sta so na manda mensajen. Nsta so na mandadu un monti senas. Ami pesoas sta fla mesmu. Ami nka kre fla kel disiplu li. N fla si N ta mandau lista di nomi di pesoas ki ten duensa. N ta flau di kabuverdianu. Ami nka ta fla rapaz di Luxemburgo. Nhos maia nhos biroti dentu kadera. Nhos ki ten nhos mudjer dentu kasa dretu, nhos manxi nhos kume nhos mudjer dentu kasa ti ki mudjer pitada ka aplikadu la txuba pa txon. Si nhos ka intxi kadera di kori tras di mudjer dentu Purtugal, nhos ta kaba ta pui nhos mudjer duensa dentu di kasa. Ki mudjer ka ten kulpa. Mudjer ten kulpa di tudu kusa di kada nhos pitada un dia, dos dia, ma pa ka ten kuatru dia ku sinku dia. Mudjer ku ku omi dentu ka. Mosinhu, é lamentavel. É lamentavel, mosinhu. Mosinhu, mi N sabe ma ta ben lista di di algen ki ten duensa ki ta ben tudu, N ten fla nomi. N ka ta fla nomi di ningen, mosinhu. So ki mi N ta invita nha kabesa. Mi N ta N ta preokupa ku nha mininus. Nha mininus, nhos ki ten nhos mudjer mininus, nhos fika. Nhos konforta ku nhos ku nhos. Omis kre ranja dos ku tres mudjer, omis kre oia tudu minis ki te kadjera gros. Prublema é ka bo ki ta panha duensa. Si bu ta panha duensa, ta fikaba so ku el. É bu é, é otu kusa. Omi ta panha duensa, ka ta bai tapa mudjer dentu kasa. Minis ben di Kau Verdi, un grupu ku sida. Otu grávida tra mininu pamodi ka ta da pa pari, N ka sabe. Dja ben ten maridu dentu kasa. Omi ta manxa ta txupa pitada tudu dia, ta txupa sida. Ami, 56 mil. Nen tudu ka sta na klaru inda ka ba hospital. Mosinhos nhos pensa, ami N ta fla nhos tudu, maioria ki tene duensa é kazal. Maioria ki ten duensa é pesoa kazadu, pesoa di idadi, pesoa, pesoa. Nhos atxa ma mininus ki disida? É a partir di 30 a 60 anu. Ami N ta fase nha vida, nhos ta tudu algen ta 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 pontan dedu, ah ke isu, mas akilu. Dja ba ta oia manenti. Ten mina ki ten algen ki tene duensa ki fla Nelson, ami N ka sta si N ta mata kabesa, kusa ki N ta fase? El fla mi N tene sida, mi N envolve ku monti algen, i envolve ku artista. Sta algen ki ten duensa na txada, envolve ku artista sen kamizinha. Rapaz ki ta toka Nka mi nka ta fla nka ta fla nka ten nin ami ka nada ku mi Algen ki ten ku ku omi artistas dja fodi sen kamizinha pa mi ne boba e fla Nelson mi era ngana mata kabesa mi fla su kre mata kabesa bu pudi mata su kre mata kabesa tu pudi mata N fla bo sa mu tinha duensa bu ta e fla Nelson ku ten duensa Mosinhus N ta fla nhos un kusa di verdadi N ka kre txiga na kel pontu li Pamodi N ka kre entra na. Mi sabe un monti pesoa ki tene duensa. Ta pesoa ki ten maridu dentu kasa ki ta mora ki tene duensa. Tene mudjer kasadu, argen di 60 anu ki sta ku duensa. Ten argen mudjer di 40 anu ki ta ku duensa, ki ten maridu dentu kasa ki maridu dja pui. Ba ntende? Monti omi ki tene mudjer la ki ten mininus la Kau Verdi na praia. Mininu ben bazadu. Maioria ki ben. Ami N ta fla un kusa, ómi grandi, ómi ki sta na óra di reforma, sta munti ku duensa. Munti ku duensa. É un duensa ki ki mosinhus, ke duensa li pesoas ka ta liga ke duensa li, mas a ki ta a ki ta maltratau, ta maltratau di un manera ki nen katxor ka ta ka odjau. Imajina, ami más duedu ki ta duen é pa bu sa mu ten duensa pa bu ranja ku pesoas pa bu dexa fase tudu sen kamizinha pa bu ka fla nada pa bu sabe ka kel mudjer ta ten duensa bu ta fla N ten sida bu ka ta intesa pa el ami ami N ka ta intesa ami bu ta fla modi bu é boa mosinhus ami di kel jetu sima bu ta olhan li sin N sabe ma mi ma N ta ser felis N sabe ma mi é ka mau pesoa N sabe ma mi ma N merese na alma di nha mai N sabe ma ma N merese ser felis un dia. Ma si N fla nhos ma mi N tene, ma mi N sta, ma N sta pa N fla, gosi di sin, pa odja pa N Pitada é sabi, é doxi sin, ma ta puta basa lagua. Pitada ya mata, muta kin dja matadu. Ami si N fla nhos ma ka ta da-m vontadi pa Deus da-m un mudjer dretu, mosinhu, mi traison sta fora di nha kaminhu. Ami dja N vive txeu na mundu. N ka sta li pa mi fla ma N ten txora tras di mudjer pamodi N ka sta txora tras di mudjer. Ami N kre nha pas, nha susegu. Ami nha mudjer gosta di nha trabadju. Djo li, djo kusa ki N ta na li. So na finga txon. Djo makina li nfin. Oia kel otu la baxu li. Na nha pas. Ma kes tipu li ningen ka kre nau. Ki kre ke rapas. Rapas ki tene briu na kadera. Dipos ki ben kel merda di MD li, ki sida aumenta muntu. Pamodi mudjer bira ta munta ku dos omi, omi bira omi bira ta munta omi, kusa kumesa ta maria. Ami algen ka ta ka obi nha konsedju pamodi tudu ta fla, ah Nelson é tolobasku. Mon nha tolobaskaria ten kel kusa dentu mi ki munta ken ka sabe. Tudu nhos ki tene nhos maridu é artista, nhos ba fase analisi, nhos diskubri verdadi. Tudu bo ki ten maridu ku ta diskunfiaba ma el tene mudjer na Kabu na Kabu Verdi, ba fase analisi. Ba fase, munta ken tene medu fase. Mosinhu, é lamentável, mosinhus. Ami N ta fla, mosinhus, ami N ba fase análise di trabadju, N ba fase nha análise di trabadju, N fla ma N kre fase tudu kusa. N kre fase tudu, tudu. Pamodi N kre fase tudu. Te si obu sta pikinoti dimás pa fase, pa fase. Te si N ten bitxu di kume karni dentu bariga pa fase. Es ka ta sigi planu di saúdi, mosinhu. Dentu Purtugal ten duensa diskontroladu, mosinhu. So kel ki é dadu konta. Ami N ta fla tudu pesoas, bo ki ten pesoas ki nhos ta vive djuntu, nhos pega nho da valor, mosinhu. Pamodi mi gosi N ta pega un algen gosta di mi, si N ka meste bunita, N ka meste feia, N ka meste nobu, N ka meste so ma ten bida ku saúdi. Traison, no nu para ku kel ta omi kasadu ku mudjer é kel ki sta dudu tras di kapiton ta kore. Ami N ta da konsedju pamodi ami ami N faseba o mesmu si. Ami N ta prifiri trabadja sugunda a sabru pa N txiga kansadu pa N subi kama pa N deta. Ami sidadi ki mi muda ki ki muda ki sta na nha kasa mi so, mosinhu ka ten é poku diskoteka pa N ta bai, N ta bai a ki N tinha show, N ta prifiri kanbau dentu kasa N subi nha kama N deta. Ka ten ningen ki ta fasi oia, ta ka ten ningen na Luxemburgo ki ta fasi oia N deta ku Nelson. Mesmu ki N sta nha siparadu, mo ki N sta nu sta di gera ku mudjer ou mesmu ki nu nu sta di briga, ka pamodi ma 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 N ten faita di pitara nau. N ta invita, N kre vive nha felisidadi, N kre vive nha na nha pas. N ta sai di trabadju, N ta trabadja sugunda a sabru. Ai ki N kre bai nha féria, N kunpra nha pasaji ba Dubai, kunpra nha pasaji ba Miami, N tene úniku kau ki N kre bai é ba Miami ki N kre bai. N ka sinta mi so, N ta ku, ku, N ka sabe. Má N sta ta da konsedju pa tudu mundu. Si nhos ka obi, nhos ta odja. Dja N da konsedju di makaku bedju ki el ta konta mintira pa mudjer ma ta rapazis di tene mudjer so ki prubléma di rapazis ki es tene mudjer na Kabu Verdi ki es tinha ki en pa Europa so ki es pensa ma es ma es tene mudjer ma es so di ses minis ten ses ten ses tene omi pa tudu ilha pa tudu kau ami ou N atxa otu mudjer ou N volta pa algun pesoa ki N ta vivia ku el ou N ka sabe. Mas mi dja ki N tene mudjer dintu kasa, N ta xinta N ta fala ku bo. Si bu sta ma ta da pitada nu bu ka obe ku sedu. Ami N sta ma mi ami kapiton mudjer ti oji ka txora fomi dintu kasa. Pamodi sima mi ta kume karni si N ta kume pitada. Agora prublema agora ki N ta do ki ta duen ki dipos ta ben morti. Si mo sin imajina abo bu nunka bu ka trai bu maridu, abo nunka bu ka deta ku nun omi, abo dintu kasa bu ta diskubri ma bu ten duensa dintu kasa. Kuzê ku ta pensa ves ku raiba ku ta tene ku traison ki ta traiu? Nha manu risponde-m un pergunta ki N pamodi bu ka tene mudjer inda? Mi N ka tene mudjer inda pamodi N ka nha pas, N ka nha susegu. Ami N kaba N sipara poku tenpu i ka pamodi ma N ka tene mudjer ma N tene faita di mudjer no. Ami N ka so N ta fala so un kusa N ka nha pas, nha trankilidadi. Bu ta ntende? É ka bon i ka nha dizeju di tene un mudjer dretu pa nu kuida kunpanheru, pa nu ntende kunpanheru. Aves ten munti nos omi ta tene mudjer, nu ta resebe so kobransa, so ke eru ku sta fasi. Mudjer ka ta odja, ka ta odja kel kusa ku ta fasi dretu, ta odja so kel ku ta fasi eradu. Ma ningen ka sta obrigadu sta ku ningen, konpa. Konpa, aki bu sta ku pesoas ki bu vida vira so kobransa, ki bu vida fika so gera, ku vida fika so rutina, ku bu ka ta odjadu, bu ka ta odja nada di kel ku ta fasi di ben, é so ke ku fasi eru ku ta odjadu. Bu ten ki ta buska bu beku, konpa. Pamo na mundu i mi N ka sta, N ka ta sta ku ningen pa N agrada ningen, mi N ta kre ser ama pa N ser amadu. Ami é un omi ki N dura sabe kuse ki ama pesoa, pamodi a ku gosta di pesoa, bu ta kre, bu ta sai di trabadju, bu ta kre ba kasa pa ter ku pesoas, bu ta kre bai. Nelson, tu fla Zequinha, Zequinha, ya, N ta fla Zequinha si, avia boka, boka ta, é ki uniku eru ki N tene é kila. Ami mosinhus, tudu mundu ta kre tene un algen pa da amor, pa da valor. Aves bu ta fla, Nau, N sta sen mudjer pamodi dja N fase munti mudjer sufri na pasadu, dja N fase sin. Si Deus ta da-m kastigu des anu, pode da-m kastigu, N ka ta móre. Ami dja N munta dadi di 14 anu, N munta, N vive ku mudjer ti gosi ki N ten 41 anu. Si N fika sen mudjer, sen nada, ka meste menbra. Ka pamodi ma N ka ta kre gosi di sin pa N atxa. Fala, modi, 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 modi. Pa N lé komentáriu pa N atxa. Fala, pora. Ora, farda pa sabi ti Ami nka ten nada di papia pa sabi kompa Ami nka ten nada di papia pa sabi pa mi Ami nta fla un kusa, ami nka ten nada di papia pa sabi kompa Nka ten nada ki papia nada pa pa mostra algen sabi ki ka sabi Agora, mas mas sabi ki nta atxa é pa ten mudjer dentu di kasa Pa amunta pa fora pa panha duensa pa koitadu dentu di kasa Ke sabi Ami, bu ka li si N ta fla ma N ka ta kore tras di mudjer. Si N fla ma N ka tene más di 50 mensaji di mudjer ki ta manda-m isu, N ta mante kabesa pa mi riponde koma. Mi é munta ti ki ami N ten 10 fidju, si N ka ten más di 10 propi. Netu, N ka ta pera más netu, N ka ta pera más netu. Má ten mi N sta li, má ten pa pasa, pa kusa ki nos omi na ta fase. Na kes tenpu li, tenpu. Ami N podia ta paga siu sin. Pamo mi N fasi mosinhu, ami N ta fla un kusa. Mi mudjer ki kasa ku mi, pasa mal ku mi. Ma i seta mi sima mi fetu, ma i fla Nelson, modi bo ta kanpia mas nunka N ka N ka xinti nesesidadi di di buska omi pa fora, pamodi bo sempri modi bu sai bu ta txiga, ma sempri bu bu fasi bu diver di omi. N vivi ku mudjer ti mora di ma fomi di pidi obu ka xinti ki N tene 10 ku 20 mudjer. Ki tudu leba traison, leba isu, leba tudu sabia. Ka ta konta mintira. La kau verde andadu na rostu, N tokadu dianti, N ba pegadu di N durmi baxu kama, N fasi kontisi. Mi N fasi tudu kusa, mosi. Ma N ka pui ningen duensa, grasas a Deus. I N ta fla, ka pamodi N ta fla, mosi, N ten sorti. Oxi N sta na nha, na, oxi N sta na nha pas. Istu é, ta ben rapasis, ta ben kantoris, amigus, ta ben pa Luxemburgu, ta txoma Nelson, nu sai. N ka ta sai, N ta fika na nha kasa, na nha pas. N ta apruveta nha renda ki N ta paga. N ta apruveta dentu nha kasa, N ta pui nha musika, N ta obi nha kusa da-m gana, N ta txiga djobe un filmi ka txupi nha txapu, N ta nha punha nha txapu, leti trinka kai la tetu kasa, N bai N linpa, N subi kama N deta. Ka ten nun kastigu la mosi. So ki gosi na mundu, algen ki tene pesoas, algen ki pesoas ki é konprimitidus, ki sta bandidu ku bandida. Omi ki ten mudjer dentu kasa kasadu sabi da sertu. É kel-la ki sta ku bandidu ku bandida. Maioria ki tene duensa é pesoas, é kazal ki ten duensa. N ka kre flaba. N ka pega duensa sorti, grasas a Deus. Por isu ki gosi, gosi nsin bu ta fla Nelson, N ka da opitada, N ta kara nho kadera dintu ta djobi nunde ki ki disida sta, N ta raka nho kadera N ta djobi dintu furu, N ta djobi dintu tripa, dintu ma N ta djobi undi ki sta, undi ki sta, undi ki sta, N ta djobi undi ki sta pa N djobi pamodi duensa sta dja sta bazadu na Purtugal ki so na Afrika ki sta. Pesoba afrikanu tene duensa dintu Purtugal txeu, pesobas kazadu, pesobas, esse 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 é meu amigo. Mas malandro ki trabalha aqui. Estás a falar para quem que eu não vejo ninguém? Hum? Estás a falar para quem que eu não vejo ninguém? Vou falar para Gonçalo, 50 mil casos de SIDA em Portugal. É? Na Lisboa. 50 mil. Sabes o que é isso? Hum? É pina muito. Sem É por isso, proteção. tem proteção, é por isso que eu já parei. Por, por, por que que nós e português está tendo doença, tio? É verdade. Eu já, eu já, eu já parei. Eu já parei. Hum? Eu já parei. Olha, levanta. Mas esse problema é sexo do mesmo sexo. Não. É mesmo Homem come. Mas eu olha, por isso que ele disse que homem come. Mas depois que sai panuleiro de merda ali, se dá aumenta mais. Mas, mocinho, dentro da gente conselho, e quem que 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 ka odja ta obi, que ka odja ta obi. Nós que tem marido em casa, nós fazemos nada, nós zoe, kusa que nós, kusa que nós tem. Maria, se tem marido, marido em casa, quase me bandidinho. Vai fazer, mas bom gosto de bom. Maria, um é para mim. Então, eu pessoa que sempre está ali comigo na hora triste, na hora magoada, sempre está ali comigo. Nós que tínhamos marido em casa, quem tem marido em casa, quem usa, chama marido, são um bocadinho bandido, já está contaminado, sei. Nós começamos a fazer análise, bem para nós. Mi sama muita alguém que gosta de minha vida, tá falando, ah, Nelson, que aquilo, aquilo. Outro tá falando, papel sabe, mas nunca sabe para papel sabe, ninguém tá nada, mas. Mas ainda trabalha 10 horas por dia. Não trabalha de segunda a sábado. Mas não tem tempo para mulher. Tempo para mulher. Mas, mas uma mulher própria que não está de guerra, não filha, um milhão de mulher. E andar, eu com ele. Pode pode ser hoje, quando eu ainda falei próprio, para tomar de volta, bom, cadê lá? Aí, não mulher da polícia. Tá brincadeira. Mozinho, vai vai filho. A mim, nunca tive essa missão, na minha casa, na minha casa não se sabe. Mas essa doença tio de mamos. Credo. Essa doença tio de mas. Essa doença tio de mas, 50 e tal mil nos últimos tempos dentro de Portugal. Olha, senhor respeita, senhor que tem uma mulher direito, senhor trabalha senhor mulher, senhor respeita senhor mulher para o mundo que você sabe. A mim, a mim certo, coitado me. Minha comadre Moria, cuidado com o rapaz que até vem de Cabo Verde, o rapaz é tudo com doença. O que foi? Mozinho, eu tenho um chefe ali. Mozinho, esse chefe me ama. Não me deixa em paz. Olha ele. Mozinho, hora de trabalho.